Muchos me dijeron, que ya no tenía salvación. pero miren cómo logré levantarla, quedó como nueva. Te comparto cómo lo hice para que tú también lo apliques si te llega a pasar. Solo sitúa el tutor casero que acabamos de hacer y déjalo 2 días. Ya podemos retirar el tutor, cumplió con su objetivo y la planta ya se sostiene sola. Ahora, para fortalecerla, vamos a aplicar el calcio gratis que preparamos en el video pasado.